Aujourd'hui, petite sortie. Oh, je viens de croiser la police municipale au moment où je voulais démarrer, les gars. Je lui fais un sourire, elle me fait son plus grand des sourires. C'est pas 100 mètres après, je vais aller la démarrer. C'est parti, les gars. Ah, il m'avait manqué ce... Dans le grand volet, quand même si la route est voilée, c'est ta en billet violet. Ouh, ça dérape. Ouh, j'ai peur. Ouh, je recommence plus. Calé, petite clope, petite bouteille d'eau. Ça. J'arrive pas à la kicker, il va faire une nuit, je suis bloqué. Ouh, mes poumons.